Jaipong Hawar Sarthe Teron Amikar Mahajan Teron Lapen Jimahan CPS Puakling Rahul Teron Sadna Junction along train along pen Club Hitsi alang Nichithe Avidedlo Isining du kabirta Pini Jaipong Cricket Home number Langhin constituency ke parlo Sarthe Teron Amikar ake hai Mahajan Teron Lapen Jimahan CPS Puakling Rahul Teron alang liya piso asu Chipangreng Jiaphan Akihilu mate Maharashtra along ansi saichong dadunlu. Kopai kelang no ajok alangli hemchiranggo mahut train number 15647 Guwahati Express a train si nangdunlo. Lapen alangli terona sang hua bang grom ong pupen train ang hap adungan tumon chidu damji pumat alangli Sadna Junction Sadna District along train pen club piramat alangli chithe avidedlo. Lase alangli hem apiapo apiso aso atumke kiduk thek tik pura kithi arpom kachewan jiaphan anta tangka kawe kiduk thek tik lase Karbi Anglong ki thegeding langhini em ake hai Sri Bili Mohan Khaklari VDC Chairman Sri Kiron Tokbi Lapen Karbi Anglong CMMLA ake hai Dr. Klam Ronghang alangli tum nang rawek thapusi tuning ripon padikrimlo News Text Report News 7 Pini nelitum la media korte tum han ke hang alam the ke la pohen lo nelitum dak Jaipong Langhin constituency 39 Langhin constituency ke parlo Jaipong Sarthe Teron arong amekar Mahajon Teron la pen Jimahan sepi alang litum asopo akleng Rahul Teron alang li ke damtang Cheklo Jonia prang Uttar Pradesh along sai jog je apiso so ke pangreng je phan kam kang dadam aphan barlo alangli cheklo joni chok pen puthot alangli patungi bang puthot hem ka che bang thua por hut Madhya Pradesh Satna Junction along alangli kopi ko son pen net train along pen alangli klopit lo la pen non alangli dead body bang ke la Satna Junction long si doiglo la si la bangso dead body ke wan je phan bang alangli tum awar sai se vidalo hem angton ben longle phelang kawe ke chomuwe ajoine alangli alang kang dadam labang so joine pini bang alangli phan birta akijuno bang long loksi labang so dead budi kache wanje phan apiepo atuma bang ta kisung tektik la se pini labang so dead budi ke wanje phan da council abitung ulotang te kaching honai ilitum da Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang lapente 39 Langhin constituency MSC mate Autonomous Council EM Sir Bili Mohan Khaklari lapente nelitum dak Langhin constituency along VDC Chairman kaching honai Sir Kiron Tokbi alang litum ajat pen setame labangso dead budi kewan jiaphan kerap pijia phansi nelitum labangso pini media korte tum han ke hang lasi pini alang li pi la pen alang li po la non neli dung sidolo se alang li tum setame puthot la bangso also arta bangke ningkan ingkoi raner ke ba ningkan thongke la sonon dak sido helang la pen de alang li aso putai nulo apen alang li non amat hala pisok enalong si klordung alang li hadak si donon apisoi bang setame nang wang bom lang nang lelecet lang setame media bang nelitum hang paprang det lo lapente pachini nang kok lo rat kado kawe pente Karbi Anglong angkang doan pan setame labang so news pathek long nang pu ajoini pen nelitum non train number bang ke 15647 Guwahati Express a train se alang litum nang dun pusipu alang litum wang rapet ajir po tumpen labang so birta long lo lasinon labang so bangke Satna Junction along si dead body ke dolo nilisupu sajok jipen kechong dadam dam lo enggeju kosong-song chinin delo atumi nowe an ha dei baji pen hodak chong pen hem chiwang lo hem chiwang pen pedap tu atmi aning samtan nilit tamjing kilong la nilisupu pen hem wang bom lo tren long sedu
nang pe nang bom lo pusi nang pu engke la neta do ve ma ching kita ho ve ton te chok lo mo gang bom moi pusi ni li ta pu la he ke ko son pe ne ke to ve kon hotin baji ne sari baji ne akpol khobol nang le rok lo nang son pen klopit si khobol nang le rok lo ni li tum men rok ye pu ke nasi nang li phan turam long hang phan kerap nang pijima si em turam long hang phan chuningri det budi pawanji phan sina chuningri le chala so Rahul Teron la bangsa det budi ke wanjia phana bangke Karbiang Long la KSA mate la honggothon ke do anatum sitame nang cherap nang cheto na sonte mesenji puseneli tum la bangso also apiat po pendang lok neli ladak rong amikat pen sitame kadogawe la loga charli asong atum kadogawe sitame nang cherap nang cheto pen la bangso a dead body hem na pache parse ke la hen la se neli tum kaniye damji ke la pon chola